también. ¿Y vos? Una más. Agradeciendo al carnaval, se van dando los asaltantes, se me quedó un amor, esta felicidad no termina más. Entender del jurado que tenemos acá prácticamente en la mayoría, que realmente nos alegra muchísimo. Decía que logró la mención a la mejor presentación, la mejor cuplé, la mejor despedida, la mejor puesta en escena, al mejor vestuario, mejor maquillaje, y está carnada, por cierto, para otras menciones que en los próximos días se darán a publicidad. Se vinieron este año desde la Comisión Pro Fomento de las Acacias. En este carnaval 2013 lograron el primer premio en la categoría Murgas. Señoras y señores, aquí están, estos son los asaltantes con patente. Lo que estamos cantando tarde o temprano será olvidado. Cantamos igual, cantamos igual, lleno de amor, no hay nada mejor, más sencillo y profundo. Si se habla de dibujado, no entró mapa progresista, gasta el hijo de la calle, ¡cómo no! Dice cosas un poquito progresistas. Lo que pasa es que lo dice con esta voz de viejo pituca y no parece progre lo que dice, seguro. Pero ponerle esta voz a un recitado del Flaco Castro y a un canto de la Libertad también, creo. Acá hay cada vez más progre que en cualquier estuche. Miren al Pato Celeste, ¡cómo no! Progresista de peluche. Asesor y mano derecha del presidente. Ni el ratón Mickey llegó a tanto. No solamente de aplausos se alimentan los budistas, también el chino recoba. ¡Cómo no! Es tremendo para el fecha progresista. ¡Muy bien! ¿Y cómo es nuestro patrón progresista? No vamos a decir nada, que se está quedando pelado acá atrás. Y mucho menos que gastaron un pasaje al pedo a Argentina porque fue y no hizo nada, se quedó durmiendo en el hotel, ¡no! Bueno, parece que va una yapa de la murga. ¿Quieren una yapa de la murga? Parece que sí, Angiolini. Señoras, señores, va la yapa y después se despide el primer premio en la categoría de murga, que vuelve luego a eso de la medianoche por ahí para la gran noche de los campeones. Se van los asaltantes con patente. Corrió que abriendo sus alas deja sonido de sombra, porque la tímida alondra ya desde el azul lo reclama, trayendo al pecho una dama. El hornero es artesano y es un poeta al pulsar. La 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 la
ciudad con su trinar la alborada. Entonar la despedida, notar que escondida, pequeña tristeza del final. Y dejar en tu mirada, herida baleada, un juramento fiel. Una vez más, le prometemos volver. Que es ingenuo este destino, pero aprendimos. Es hora de marchar. ¡Ay, ay!
siempre.